narodowa przedstawia ballady i romanse, czyli powrót taty, improwizacja werbalna. Pójdźcie, o dziadki, pójdźcie wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam pod cudownym klęknijcie obrazem, pobożnie zmówcie paciurek. Tato nie wraca. Dlaczego nie wraca? Głos dziadek zapyta świeży. Zali przywinie, on miarę zatraca. Zali pogrążon w lubieży. Ani kadzi, ani on umadzi. Przemówi matka do brzdący. Gorszy to ciężar niż serce uradzi. Wasz tata jest niewierzący. Słysząc to dziadki biegną wszystkie razem za miasto, pod słup, na wzgórek. Tam przed cudownym klękają obrazem i zaczynają paciurek. Dobry paciurek dla kupca jest córek, a to liż wy, chłopyszkowie. Spójrzcie, nadciąga sierotek sznurek z ochronki bezwyznaniowej. Zaczęły dzieci od połajanki, a tych liścików z ochronki. A gdy skończyły im się wiązanki, wyjmą kamyczki z kieszonki. Wtem słychać turkot. Wozy jadą drogą i wóz znajomy na przedzie. Skoczyły dziadki i krzyczą jak mogą. Tato, a tata nas jedzie! Obaczył kupiec, łzy radosne leje. Z wozu na ziemię wylata. W serduszkach dziadek rodzą się nadzieje, że opamięta się tata, że nie stracona dla wiary to połać, że wyrwą go niedowiarstwo i że wtem zbójcy odskoczą dokoła, a zbójców było 12. Stójcie, stójcie! Woła starszy zbójca i spędza bandę precz z drogi, a uwolniwszy dzieci i ojca. Idźcie, rzekł dalej bez trwogi. Kupiec. Dziękuję. A zbójca odpowie. Nie dziękuj, powiem ci szczerze. Pierwszy bym pałkę strzaskał na twej głowie, gdyby nie dziadek pacierza. Jam też wierzący i z jakimś wzruszeniem patrzałem skryty w jałowce, jak twoje dziadki słowem i kamieniem zwalczały bezwyznaniowca. Od tego czasu chadzał zacny kupiec śladami synów i córek tak szybko, że nikt go w tym nie zdołał ubiec. Za miasto!